Jesuh ih duhdawtnak thawn na nun cawm awla a famkimmi Pathian ih huham thawn khat aw. Nitin Manna, 2021, February ni 14, Zarhpi ni. Pathian duhdawtnak in a lo cakter. Minung fimnak ih a theih thluh thei lomi a duhdawtnak cun nan thei ko ding ih a famkimmi Pathian a sinak thawn nan nunnak cu a khat ding. Efesa bung 3 cang 19. Tuni ah Pathian hnen lungawi thu sim ding ti sehla, ziangmi ruangah na sim pei? Kei hrangah cun Jesuh in pek ruangah Pathian parah ka lungawi. Cross par ih Jesuh ka hmuh tikah Pathian duhdawtnak in nehnak i pekmi ka hmu. Cross in Jesuh ka lungawi, ka lo duh tuk, ka lo biak, Hallelujah, tiin i simter. Jesuh kan duhdawtnak langter ih kan biak tikah kan nunnak a thleng awk zia kan hmu ding ih Pathian ih huham cu kan nunnak ihsin a lang ding. Himi hi David ih nunnak ah kan hmu thei. David in Pathian a biak ringring. Pathian ih duhdawtnak in a luah khat tikah tuukhal tlangval pa, vom thattu, kiosa thattu, ralkap tumpi that theitu dinhmun ihsin a netabik ah Israel rampi a uktu siangpahrang dinhmun rori ah a nunnak cu nasa takin thleng danglam a si. Pathian ih umpinak in David cu kiosa le savom pawl in a khalhmi tuu pawl an deh tum tikah a that thei ih a tuu pawl a kilhim thei. Samuel awkhatnak bung 17 cang 34 in 37. Duhdawtmi rualṭha, hi leitlun ah mi zokhal in Pathian ih a thluasuah lo ahcun a nunnak ah huham cahnak, a hnaṭuannak ah Pathian mithmai ṭha, amah le a innsang humhimnak, a sumsaw pungzainak, a taksa harhdamnak le lungawinak taktak an nei thei lo ding. Cuvek ṭhiamṭhiam in mi zokhal in Pathian ih umpinak le humhimnak tel lo cun a nunnak pumhlum, a taksa thinlung thlarau ah thlangam daihnak le diriamnak taktak a nei thei lo ding. Na nunnak cu Jesuh ih duhdawtnak thawn na cawm ringring asile Pathian zaangfahnak in na khat ding. David bangin Pathian ih hriakculhnak cun na nunnak ah huham cak zet in a lang ding. Cuti thlarau lam ah dodaltu, kiosa rilrawng, hukrakmi vek Satan thawn nan ton awk tikah nangmah le na duhdawtmi pawl a lo hnaihnok tikah ol tein na neh thei ding a si. Jesuh ih duhdawtnak thawn na nun cawm awla a famkimmi Pathian ih huham thawn khat aw.